Did you say? Happy birthday. Happy birthday, Ella! Kaden. Kita say happy birthday again. Happy birthday, Ella. You sing happy birthday. Happy birthday, baby. Ella, sana king birthday mo ngayon, dakal pang dakal la datang nga birthday mo. Sana dagul kang makitakot king apong Ginoo. Sana maging maganaka ka. Masunurin na yanak. Bangkanita. At saka samasnan mo kang pamag-aral. Bangkanita po, tandagol kayong pangarap mo. Matupad. Pasibayo, Ella. Sana dagol kang maging maganak-anak. Tandanan mo, makitakot kay nga pong Ginoo, Tayo mga kain. sige. Bye, Ella. Congratulations po pala kang Dave Manaya ka pala. Dem palang... Sagli po, makain eh. Mabilis lang po. sige. Bye pala, congratulations ka rin mi asawa. Dave, ampoy Caroline, At least may kapag-desisyon na lang pakasal. Kami, balo mo na. At kami kiyang gulot yun. Papa mo, mama mo, lola mo. Dave, congratulations! Ella, happy birthday! Sa mas na nyo, sana, yung pamiyutos yun, lalo na, metong nakayukan yan. Lagi yung